Ciencia en Línea, acompañado siempre de mi amigo y colega Francisco Jiménez. Hoy vamos a hablar de una especie de planta ornamental muy importante de nuestra flora, y se trata de Cubanola domingensis, el género Cubanola, creado por las especies de origen cubano, y domingensis porque esta es nuestra, de aquí de República Dominicana. Su distribución abarca la costa norte, la zona de Sosúa, Puerto Plata, y el este de la República Dominicana, desde Boca Chica hasta Bávaro, Punta Cana. Esta planta tiene características interesantes. Sus flores son muy fragantes durante la noche, lo que indica que el polinizador es un polinizador de actividad nocturna. Botánicamente, y sobre todo para los profesores de biología, de botánica, es muy interesante por el tamaño de su flor y sobre todo de sus estambres. Miren aquí estos 5 estambres, de manera que es un material interesantísimo para enseñar botánica. Es una planta que hasta ahora ha sido muy poco estudiada desde el punto de vista químico, y revisando información me encuentro con esas informaciones que la gente escribe sin aval, y en Wikipedia ahí encuentro que hace referencia que esta flor puede ser venenosa, tóxica. No hay hasta ahora ninguna información que yo conozca que corrobore esa afirmación. Probablemente se confundían con esta campanita criolla y la asemejan a la campana llamada comúnmente burundanga, y que tiene escopolamina, que es un compuesto químico altamente alucinógeno y tóxico. La campanita criolla no tiene hasta ahora conocida ninguna toxicidad. Usted puede manipular sus flores, usted puede oler sus flores y no hay ningún problema. Y sobre todo, cultívela en su jardín, que le va a dar ese toque aparentemente exótico, pero es una planta muy dominicana, es endémica y de hecho se encuentra en peligro de extinción. Por eso la estamos propagando y difundiendo, para que usted contribuya con nosotros a proteger esta joya de la flora dominicana. Su germinación es muy fácil, su crecimiento también, y usted puede sembrarla en área de luz relativamente controlada, pero también crece a pleno sol. Cubanola domingensis, especie endémica de la familia Rubiácea, la misma familia del café.